сіз бізге бік керек дегендер. Мен, құрметлі достар, туғандаш республикамыз, Татарстаннан келген құрметлі қонағымыз, яқташымыз, Татарстанның халық артисткасы, Әлия Фәрхи! Достар, қонақлар, қоғамдар, бірге жерлігіз. Қойта алуымызға бүгінгі күн ұнатылырлық болмас. Алла бізді деп өлем, менім үшін ол бекерек тәп өңілімді, ерегілімді қалыр. Мен шылай өзіміздің бәхетлі екенлігі бізді оңлап, бір-бірі бізді сақылап, яқылап, матур етіп ешерген асып болсайды деген тілекті қалыр.